aina icheda day 4 about aina icheda share to reba ngasi day 5 ki join share to rani day 4 about icheda ngasi si workshop se share to reba mayam da share to reba sida icheda habdi icheda eye opening moment oi icheda kari guma change sabai ichegi life ta habdi kari guma masi jin ta sing na kana ba pi ba ichena valuable oi ichena future da paikhala ka da thodang mayam da masi jin icheda kamai fulfill to ka da gi haiba do ichena tang aingon da genuinely thamoi da gi tholok ko kesu gaite de ichena apam dum habi lo ichena share to bu habi haibagi haidi akui aina haibagi haining badi me am lay adoi taraga so khala maru oiba adum kai di chen haibi share to bu ji haidi chana koi da takpi tambiri se hamba da de ai haidi kamta sigi knowledge adiga sum mi ge video adagi Instagram Facebook kai ka da budi thagalak pu mayam se sum yenge adugo aina moi sumaina nungmadi aisu share ai khangjaba se kharadi share di leiba adu taraga so amaina semja no isam samna semaga tawbadi amu aisu changga yengda oithokpadi leite adu taraga so hoi chumnage kain master gumba de kanu gumda semba su kasu kusu school ge online class ki tawbada yam kasu adum yam phajade ko aduna sarna haidi Canva gumba de apps to mayam sigi anuba knowledge biba de Google de changa kanda nga saigi photo adu ada chumbagi mayam kaase ino no haidi khangba haitare ko sarna haibudi khangjabane ba adagi marangi adum khoisu online da adum shopping toin tawe taw taraga so saigi sarna ngarang akoida day 4 da takbibado ubada sidi yamna khoisu tawai yaina haibagi ukhalda ama faujara adagi amuka sum knowledge kari haitare akhuisu haidi atopa aigi hajik tawgi haina khaliba sigumba sinatabida atopa adum kadang tawningba kharasu adum favorable ko ngarangi do ubadagi adumai dora kanta atopa manufacturing kai ka kanodagi clothing gi oirasu ama oirasu khara sisu tonganba ama that setup tawba yagani haina maira khanjayebko aduduna sar khangde yamna kanaba isada pi aduduna adum hadi success oiba kanu madi yamna winning haitare aduga oisu oiba ngamgani na khalle si khangjarabnina hona bale to dingam mani je hoi adune khatangudi aise kugi kar haitare angang koigi Lakshmi Priya hagumba nikhil hoigumbagi khara IT dawde haithui sing thu khara di oidre adoi taraga so hotnaraga tamaga di sohimti haiganena ai confidence tum leje cha ayari ke kem kai che du si age hai this is number ni si di kem kai che na di hona di kana ni che na ingun di hengalak pe me am de hengalak pe che na si di isa isa da le hona ba time tip do di mutung ile do hana chari che na sumai share to ko se nuai che na sumai valuable ichi gum bi kyam da su ngasai gi sumai na senior ko gi senior ba kyam da su pasing kana ba phang jason ko kana phang jason che senior me am se gi che na message da bi ram ne che senior me am se da masi da gi kai kana phang da gi ha che na message na bi ram senior mayam da haijaba taragadi hajikanse sum aina ubada nupi sing su ayambana dum online da budi meeting se dum di layebako adunga matamse arembada manghalaga mige adum Facebook da YouTube da thagalakpa mayam se adum yengaga matamse adum hawhankiba aduga mige comment khara pibiba like tawba khopa adumaina tawbagi mahuta akhoisu sumbase kana ba lauraga kogi e-commerce da anova haidi koi dream do success uba ngambagi sumba lambi lay haibse adumaina haini haitare hotnaraga chang sahi gi di kesu yamna kesu leite ba tambabu hajik sang haibdo tamagadi haibdo aduna adum hotna batan taraga di success se e-commerce gi di aduki mati adum magi thadariba kar haitare effort gi matungina adum oiganena khalle